Hallelujah. Ndika Vhafunzi vo mantshafriday. Hane vala va miledza ya manda manjinga manda ndikori vazana. Veni nga ndireni na kufunesa ngayo zwithu these days. Rundo vedzani kuisa na vomi ave wachani. Mtu kofuna munasa divina zo chede ya wewe wana guy. Ni wana chi wana kamsadzi. Ni wana mzana kutofuna ori una dick print we. Una dick print. Koti yandu banayo. Vazana. Zunga suni ni umbulo na koti ya mzova pare. Ende haba tukana vona sokoto niambisa. Nichizozo ni na muna wanu wa kuma ne utonifunera ini munu. Baba kuniambisa ngori bako boreya. Baba kuniambisa ngori bo. Baba ko bororo wanga beiwe. Ningafuna mtu ka Facebook. Ningafuna mtu ngori nombona ka WhatsApp. Ngori nobona dzipiki dza Fabiani. Nsa divina zo Fabiani udzi wanisa hani. Nsa divina zo namswedera uvana mini. Ngori vazana. Ndikale ndiko nikaidza tere. Ndikalesa ndiko nikaidza. Ndikalesa ndiko nikaidza. Ndiko ninaita vazana. Ende nove ngvazana vane vafunesa zwithu. Richanu poste zori nothing keeps a man. Una sizinji zono kipa munna we. Utovore anitambi. Anishumi. Annana shape zini hapa ni shapeless. Annana handbagen. Niveche de madamun. Nifuna muna na goro inisina na lessense. Na dwana papa futi na posta na zinepe ni orange. Nasa roda ndaro nirabere rangamanda manjiti. Ndaro shimoki wa pezi basime. Ndikori ndaro shimoki wa. Vazana. Don't good abo utanya abo man. Nono baba ruane man.